السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معشر السادة، АллахӀа товфикъ лолда. Вай дина вошо Хайров Ӏабдул-Малика чӀоагӀа дика хьабелгалду укхаза чу, ер къадийя. ДӀа саг дӀаволлар мишта хила деза а, саг дӀавеллачул тӀехьагӀа хьаяр суннат долаш йола Ӏамал а, хьарам йолаш йола Ӏамал а. ТӀаккха цу юкъе дӀа цо хьоахадеш долаш дола цхьа хаттар, из хаттар каша го бахар яхаш долаш дола хаттар, из кхаь даькъе хьадоагӀаш хилар хьабелгалдаьд чӀоагӀа. Хоза дика дош цо из, АллахӀ раьза хилва. Масса йолча метте Ӏаламнаха из оагӀув дӀабелгалъе езаш а, латта езаш а оагӀув я. Бусалба наха хьаеш йола Ӏамал даим шин даькъе дӀатӀахьокх вай, масала, каша го бахар яхаш дола оагӀув, тӀаваф дар яхаш йола оагӀув, цига дувцаш дола тӀаваф ад-давран ма дий, моллагӀа долаш дола, мужарраду тӀавфа лугӀави долаш дола маӀан, хӀана аьлча шарӀан долаш дола тӀаваф хьажа цӀенагӀа дечох мара ца оаландаь истилахьагахь. ТӀаккха нигатага хьежжа кхаь даькъе хувцалуш хилар. Да, укхун Ӏибадат де воалл со яхачар АллахӀа лорадолда вай. Цудухьа бусалба наьха Ӏамал-м дӀакхахьац вай цига цӀаккха а. Фу оал вай, Даьла, бусалба наха цу каша гонахьа беш бола болх шин тайпара ба. ЦаӀ хьарам ба, цаӀ ца бора дикагӀа бар хьарам бац, карахӀат да. Яъни иштта белгалдаьд уж Ибн Хьажара Заважира чу, цу каша беш бола болх, моллагӀа каш доацаш ши шарт оттадаь. Иштта аьннадар цо: فاشترطوا شيئين: أن يكون قبر معظم وأن يقصد التبرك والإعظام. Де цхьа иштта лерхӀам бе саг, пайхамара каш, пайхамара асхьабий каш, салихьинех цхьан Даьла вели каш, воккхача Ӏалам сага каш, воккхача мурда каш, пайхамара тӀехьенах волча сага каш, аьнна, хӀанз иштта наха лерхӀам беш вола саг волаш, цу каша тӀа ваха, Даьла, укхунгара сайна беркат эцаргда-кх аз, табаррук машруӀ ма дий бусалба дингахь, масала, да, цунна тӀа дийха барзкъа, из ваьгӀа моттиге Ӏохар, Даьла, цун каша тӀа ваха хьайна дуӀа даь, тавассул, истигӀасат даь, орц дийха хьавар. А иштта го баьха, укхун беркат даь, ер дика саг хилара, аз укхун го баьхаш Дала сайна маьл лургболаш аьнна, вот из да вай из ат-табаррук вал-иӀзам яхар, шайх Ӏабдул-Малика хьабелгалдаьча тайпара. ТӀаккха Ибн Хьажара цига, цу чу хьааьннадар цо, тӀаккха дуккха а вай ШафиӀий мазхӀаба болча боккхийчар аьнна ма аьннадарий, карахӀат яхар хьанна дӀатӀахьа дезаш хул вай, аьннадар цо. КарахӀат яхар дӀатӀахьа дезаш хул вай, яъни فيحمل قول أصحابنا بكراهة ذلك على ما إذا لم يقصد به تعظيما وتبركا بذي القبر. Де цу каша из го боахаш волаш вола саг, хӀанз вай аьннача тайпара, цунгара цхьа беркат эца волаш вац, просто. ТӀаккха из беркат эцар яхар хул мича хул хьа из къабр, дӀа вай тхьовра аьннача тайпара муӀаззам волаш вола саг, пайхамар, пайхамара асхьаб, Даьла вели, мурд, элчан тӀехьенах саг, воккха Ӏалам саг, тӀалибул-Ӏилми, укхунгара беркат эца яха наькъа тӀа хилча мара. ТӀаккха из цу чу йодаш я вай дукха нах еш йолаш йола процесс, масала, хӀанз дӀа тӀехьагӀа юкъе даьнна Артан зерте бахачул тӀехьагӀа вай устаз, нана Хади, салихьинех боккхагӀа болча нахах дика саг йолаш, ашрафах, элчан тӀехьенах йолаш, воккхача Даьла вели Къутбул Акбара нана йолаш, йоккха муридинех саг йолаш, дика саг ма йий салихьинех. Даьллахь, цун каша го баьхачул тӀехьагӀа, дий хьона, беркат кхоачаргда аьнна, Ӏа цига го бахар хьарам да. Даьллахь, иштта доацаш, ше сомабоах ца ховш, просто цхьанне дӀавахача го баьхача, из карахӀат да. ТӀаккха из Дала, пайхамара, устаза могаяь оагӀув яц. Из дар шайх Ӏабдул-Малика дийцар. ТӀаккха цу метташка дуккхача наха хаттар эттадар, из зикар дар хьарам да аьланзарий цо яхаш дола хаттар а, Даьллахь, зикар дар карахӀат да аьланзарий цо яхаш дола хаттар а, из хаттар а нийсденнадар. Из хаттар дацар Ӏабдул-Малика хьоахадаьр, хӀана аьлча из дийшача саго, Ӏалам саго, тӀалибул-Ӏилма, массанена ха ма хой цу Ӏаламнаха Ӏодийцачох, нигатаца из дийкъа хинначул тӀехьагӀа, ер зикар яхар мер ал-хьадра ас-суфия оал-кх вай цох. Зерат бийсан Даьла хьоахавар, التواجد في الذكر оал вай цох, цхьаболчар ал-ифтизаз, الرقص ца оале, التواجد في الذكر оал цо, التواجد في الذكر вай тӀарикъата бухам бий имам ал-Къушайрий рисалата чу التواجد والوجود яхаш йолаш йола кхо оагӀув вай тӀарикъатагахьа чуйоагӀаш хилар. Да, боккхача овлияаша таважуда раьза хиннабац. Таважуд яхар фуд? Таважуд оалар-кх вай, хье сакхетарг волаш, тӀехьа Даьла хьоахаве чам болаш, Даьла хьоахаве хьа вӀашагӀкхийтта, вӀаший Даьла хьоахаве чам болаш бола нах, иштта назам йиш, لا إله إلا الله оалаш, цул тӀехьа хьа а гӀайтта, тарс а тарсаш, кховсалуш, бовда а бовдаш, тӀоара а тохаш, иштта Даьла хьоахавар чам хьабаккхар да хьегаш дола къа. А боккхача овлияашта мегац из, яхац цхьаболчар. Ну, шоллагӀчар, дукхагӀчар жоп, кертера дар фуд, диъ мазхӀаба жоп. Рисалата чу Къушайрийчо аьннача тайпара: وقوم قالوا إنه مسلم للفقراء والمجردين. الفقراء яхар вай тартибаш мишта да: العامة، الفقير، المريد، العابد، العارف. Цудухьа Ӏариф яхачун доагӀаш дола хьукам Ӏабида дацар вай, Ӏабида доагӀар мурида дацар вай, мурида доагӀар факъира дацар вай. А фукъарааш тахан суфият ахлой болаш, иштта латташ болаш бола цу наха оал вай из. Царна-м из мегаш да. Кхы а хьадис хьадоагӀа цунгахьа, аьннадар цар: ابكوا فإن لم تبكوا فتباكوا, Даьла хьоахавар важда тӀакхача хьажа яха маӀан да цун. Цу хуле, тӀаккха из хьадаккха. ДӀахо вай ШафиӀий мазхӀаба ӀобоагӀаш бола Ӏаламнах Хьафиз Джалалуддин Суютичунга хаьттача хана, фу аргдар Ӏа цу суфият болаш бола нах вӀашагӀкхийтта, Даьла хьоахаваь, тарс а тарсаш, уда а удаш, бовда а бовдаш, го а боаккхаш, хӀара ший-ший хьалага хьежжа я-кх цар из. ХӀана аьлча, уда а удаш, тарс а тарсаш, го а боаккхаш йолаш йола ал-хӀувийя, из хӀувийя Мисре халватият тӀарикъата йолаш хиннай, хӀува, хӀу яхаш долаш дола цу зикарца, е Абу Хьасан Шазилийчун тӀарикъатах латташ да из, Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо Хьаллар-Румуза чу яь йолаш йола оагӀув из, уж хаттараш да акхарга хьатенараш. Вот цох фу йоах оаш яхача метташка, цо денна долаш дола жоп ма дий Хьафиз Суютичун жоп. Цига цо аьннад: لا إنكار عليه في ذلك, цхьаккха инкарло бокъо яц цу хӀаман. Ер хаттар Сираджуддин Булкъиничунга деннадар, цо аьннадар: بأنه لا إنكار عليه في ذلك, инкарло бокъо яц. Бурхануддин ал-Анбаси яхачунга деннадар из хаттар, цо иштта жоп деннадар, цо иштта жоп деннадар, цо аьннадар: وأن صاحب الحال مغلوب والمنكر محروم ما ذاق لذة التواجد ولا صفا له المشروب, аьнна, дӀаьха жоп деннадар цо, де зикар деш воаллар-м бакъ ва, де мегац яхар-м Дала дикагӀа хоададаь ва, жикарца-м Даьла хьоахавар чам дегах кхийттадац цун, аьнна, иштта жоп деннадар цо. Иштта жоп деннадар хьона юха Суютичо, بعض أئمة الحنفية والمالكية, Малик мазхӀабах бола имамаш, Хьанафи мазхӀабах бола имамаш. ТӀаккха йоах Суютичо: أقول, аз аргдар йоах тӀеххьара: وكيف ينكر الذكر قائما والقيام ذاكرا؟ Э, йоах. МалагӀа молла, малагӀа Ӏалам саг ва, Ӏохайна вагӀаш, ура латташ, водаш, воагӀаш, Даьла ма хьехаве аьнна жоп дӀадала карадар, из бокъо яр, Къуръан чу Дала аьлча: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Уж дика къонахий, уж эздий болаш бола хьажий мурдаш малаш ба аьлча, Ӏохайша багӀаш, болхаш, боагӀаш, удаш, Даьла хьоахавеш бараш. Цхьаь вале а, тоабанца вале а, чӀугга дӀа а этта, из чӀуг дӀа а бовдаш, хьа а бовдаш яхаш дола маӀан чудоагӀа. ХӀана? Укх метташка ловш дар хӀара усул фикъхӀ дийшача Ӏалам сага ха ма хой, вай даим кердоахаш ма дий, усул фикъхӀ дийша воацача Ӏалам сага бокъо яц шарӀан хаттарашта жопаш дела. Ер Ӏам долаш дола лафз долга. Ӏам хинначул тӀехьа фу оал вай: وفي العموم الشمول، يعني يشمل كل فرد فرد فرد. ХӀара фарда дӀакхоачар, цун дола де Суютичо. Де е фард-м е бокъо яц цун. А хӀара фард хинначул тӀехьа фу оал вай? يشمل أربعة أشياء: الأحوال والأشخاص والأزمنة والأمكنة. Де е зикар де мег вай аьлари, де е зикар де мег хӀара сага. Цхьаь тоабанца. МоллагӀа йолча моттиге, мичахьа, цӀагӀа, ара, маьждиге, кашамашка, каша гонахьа. Вот цу маӀан тӀа вай из. Цхьаькха нас мел ца доагӀаш йолча заман чу. ТӀаккха йоах цо, шоллагӀа, кхы а хьадис ма доагӀий: وقد ورد في الحديث رقف جعفر بن أبي طالب. Хьадис ма доагӀий цу метташка хьа. Кхы а йоах укхо: وقد صح القيام والرقص في مجالس الذكر والسماع عن جماعة من كبار الأئمة، منهم شيخ الإسلام عز الدين بن عبد السلام. ТӀаккха Къуръан аят да вай шахӀид, йоах укхо. Пайхамара хьадис да вай шахӀид. Кхы боккхача Ӏаламнаьха мажлисашка Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам, СултӀанул-Ӏулама, юкъе а волаш, из белхаш даь ма дий, малагӀа молла ва из инкарло кара дар ва, аьнна, из юстардоаккхаш Хьафиз СуютӀечо денна жоп да. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечунга из хаьттача хана Фатава ал-Хьадисия да-кх: «عن رقص الصوفية عند تواجدهم هل له أصل», иштта аьннад цо. ХӀана аьлча таважуд яхар фуд вай, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта, чӀугга дӀаайтта, хӀара шоай тӀарикъатах хьайоагӀаш йола процессага хьежжа цар беш бола болх. Бух ба цун бусалба динагахь? Бац. Цу метташка Ибн Хьаджара доаладаь далил. أن جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه رقص بين يدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما قال له: «أشبهت خلقي وخلقي», аьнна, из хьадис да-кх, вай чехка зикар дар суннат да яхаш хьадоагӀаш дола пхе хьадисашта юкъера цхьа хьадис да-кх. Цу хьадиса хьа мел доагӀаш дола риваяташ, наькъаш, белхаш хьабелгалдаь, из хьадис сахьихь долга а, цун фикъхӀ ваджхӀу далалат долга а белгалдаьдар-кх вай рисалата чу а. Ер далил да хьона яхар Хьафиз СуютӀи ва, Хьафиз ибн Хьаджар ал-ХӀайтами ва. ТӀаккха а йоах укхо: «وقد صح التيامن والقيام والرقص في مجالس الذكر والسماع عند جماعة من كبار الأئمة منهم شيخ الإسلام عز الدين بن عبد السلام». Иштта йоах. Ай, кхы а йоах укхо, е боккхий Ӏаламнах чубагӀаш йола уж мажлисе, е шариӀат дай болаш, тӀарикъат дай болаш Ӏаламнах чубагӀа мажлисе уж чехка зикараш лаьтта ма лаьттадий, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам юкъе волаш. Акхар массане из хьан кхувл? Имам ЯфиӀийчо белгалдаьд из, имам ЯфиӀий цун ученикашта юкъе чувоагӀаш ва. Цо аьннад: «Деллахь, укх лаьттан букъ тӀа мел вола зикар де мегац яхаш волча Ӏаламсага духьал цхьа далил да са». МалагӀа дар? Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалама даь чехка зикар. ХӀана? 660 году веннав-кх из. ВорхӀлагӀа бӀаьшереи, ялхлагӀа бӀаьшереи цун дарже дӀаэтта волаш вола Ӏаламсаг вена вацар Ӏилма. Даьлах кхерара из мел чӀоагӀа дар наха ховш дар, дуне дитар болх цун мел чӀоагӀа дар наха ховш дар. Амар-нахьи цо мел майра дора, мел эхь хеташ а, кхераш а вацар из. Цу заман чухь амар-нахьи даь саг вужа вола паччахьа мажлисе амар-нахьи де дӀаводаш вар из. Цу къонахчо мишта дергда чехка зикар, Дала мог ца дича, из кхоачам ба шийна, аьннадар цо. Цудухьа кхувл цар из массане хьа Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам юкъе волаш, даьдар хьона из чехка зикар, даьдар хьона из чехка зикар, аьнна. ТӀаккха дӀа Фатава ал-Мухьаммад ал-Халилия, цу чу-м цо дукха я ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш бола да, Абул-Ӏизз Ахьмадул Ӏаджами аш-ШафиӀийюл Вафаийюл Азхари яхаш, эггара боккхагӀа болаш бола Ӏаламнах, Ӏаламсаг ва из, из чехка зикар дӀа а деш, цу чехка зикара юкъе истигӀасат доагӀа а доагӀаш. Хьажал вай, ал-АшаӀира а болаш, диъ мазхӀабах болаш бола Ӏаламнах истигӀасат суннат да ма йоахий. ДӀа ваххабисташ, тӀа ахӀлу бидӀа болчарца-м вай мах мичаб цӀаккха а. Цудухьа истигӀасат хьарам да оалаш волаш вола Ӏаламсаги, чехка зикар хьарам да оалаш вола Ӏаламсаги, Ӏилма карт теха, дегӀа безам хьалхабаьккха оалаш ва шоана из. Цун жопа мах боацаш да жоп да шоана из, жоп хьа ма эцалаш, мел воккхача Ӏаламсаго оале а, обоснованный Ӏилманца дийца къамаьл дац шоана, дегӀа безамца дийца къамаьл да шоана из. Цудухьа вай диъ мазхӀаба керттера жоп фуд хой шоана, риваятан ва дираятан истигӀасат суннат да тавассули части, фуд да, ат-таважуд суннат да фи мажалиси зикри. ТӀаккха вай Илисха-Юртара Хьажо вайна хьахьийха болаш бола е чехка зикара болх, е чехка зикар де мегаш хилар, цкъа имам Шамал халифат волча хана цу заман чухь мел хинна болаш бола Ӏаламнах сели нохчий мехкара, цар Ӏилманца диста-диста, музакара а яь, муназара а яь, хьивар а яь, ер Даьлеи пайхамареи яхарг шариӀатагахь, тӀарикъатагахь дӀаэттайий е процесс. Вай бусалба динга хьежаш диъ мазхӀабо ер могаш я, болх мишта ӀотӀадахача-м Къуръано, суннато де йоах, боккхийча Даьла овлияаша хьаденад. Ер-м де мегаш да вай. А е зикар де мегац яхаш вола Ӏаламсагаца-м, цо-м да каша гонахьа Ӏа из деш дий, как тӀавафа хьашт дац цо из. А е зикар де мег яхаш волаш вола саг вий, цун бух бац шоана, каша гонахьа зикар де мегац аьнна. Цудухьа каша гонахьа-м зикар де ма де сагага яхац вай. Аз да хьалха айса даӀваташ деча хана каша гонахьа устазо хаьдда де аьнна амар хьагуш даьнна моттиг вайна кораяь яц сона. ТӀа тӀехьа вайна корайоагӀе, цун амар кхоачашдергда вай. ДӀахо-м да диъ мазхӀабах хьадоагӀаш дола жайнашка вай дустачул тӀехьа, вай болх мишта дустача, къаьстта ШафиӀий мазхӀабаца дустача, е зикар каша гонахьа де мегаш да. ТӀаккха вай воша Ӏабдул-Малика дийцар, из зикар дацар шоана, цо дийцар фу дар, да, из керда юкъе даьха долаш дола гонаш дарий, хӀанз юкъе даьннад из хилий дӀа, эшал каш болча метте а ду, дӀа хьажа ваьгӀа гаьна а ду, хьал Сурходара Бадал-Хьажа мурдаш цар а ду. Арахьа йолаш я из процесс, да, цу метташка цхьаболчар табаррукан ду, цхьаболчар таӀзиман ду, из доккха хул, табаррукан, таӀзиман доацача хана карахӀат да ца дори, дикагӀа дар чӀоагӀа. Да, карахӀат яхар, вай да усулашкахь доагӀа карахӀат, фуруӀашкахь Ӏаламнаха дувцаш дола карахӀат, хилафул овла оал вай цох. Цунна кӀезига къоастам ба. Уж карахӀат дар хьукма дарий, цунгахь нахӀи ма дезарий вайна, خطاب الله المتعلق بفعل المكلف اقتضاء غير جازم яхачох оалар вай из, икътизаъ таркан хьадоагӀаш йолча заман чухь. ТӀаккха вот иштта цхьанне, шинне, кхаьнне хаьттача хана, делахь шун ахӀлу суннах болаш бола шун Ӏаламнаьха жопаш вӀашка оттац аьнна, иштта из момент нийсъенна да, дагавоалача наькъа тӀа, цу хӀаман кӀезига хӀама Ӏотохача наькъа тӀа яхаш дар аз, АллахӀа беркате долда. Делахь е хаттараш иштта вай мехка доашаш долаш, тохка долаш, е болх дӀабахьа безар фактически, идарате болх бар из. Иштта лажна хьайича, из лажна дика хургьяр чӀоагӀа Ӏаламнаьха вӀаший кхийтта болаш, вӀаший башаш болаш, ахӀлу суннах болчар хьаэтта хаттар дӀахьош долаш. АллахӀа товфикъ лолда маьрша лелача. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته.